Standar bangunan gedung-gedung di Jepang itu harus anti gempa loh. Nah, berikut ada simulasi struktur bangunan gedung di Jepang jika terjadi gempa. Terlihat jika tanpa fondasi anti gempa, gedung akan bergetar kencang. Tapi sebaliknya dengan yang fondasi anti gempa, lebih tenang. Terlihat beda jauh ya getarannya, memang patut dijadikan standar suatu bangunan nih.